Sahinggo anak balam tu gagah-gagah. Tirulah barumah tanggo sarupo balam. Nanti kalau bertanya orang kepada ananda, "Bagaimana rumah tangga, Bu Guru?" Ananda akan bisa menjawab seperti Nabi, "Baiti jannati." Rumah tanggaku dengan suamiku seperti sorga. Kalau ananda yang laki-laki nanti ditanya oleh taman, "Bagaimana rumah tangga kawan?" "Baiti jannati." Ambo jo istri ambo samo jo duo tangan. Ya kan? Duo tangan ko, Bu, ndak pernah bacakak. Nan mamakai cincin tangan kida, nan mamakai jam tangan kida, nan mamasangan. Barapa indahnyo persaudaraan. Berapa indahnya rumah tangga kalau kita bisa meniru dua tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Gaduik kito ka Taram, di sinan ado kuburan lamo. Sia ibu-ibu, apak-apak nan lah manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Sadaqallahul azim. Yang kita hormati Bapak Wakil Wali Kota Payakumbuh, yang dikenal oleh masyarakat Payakumbuh dengan Om Z. Kalau oto dari Talawi ka Padang Sawahlunto tu MKZ. Kalau iko Om Z. Mudah-mudahan baliau sehat sajo. Iko tambangnyo sabalik kota Payakumbuh sajo. Bagaimana rakyat Payakumbuh ini sejahtera. Bagaimana rakyat Payakumbuh ini makmur. Kita doakan pasangan wali kota dan wakil wali kota selalu kompak. Amin. Sabab banyak ambo caliak, ado nan 6 bulan sajo. Ah, tu lah pacah kongsi. Ah, mudah-mudahan di Payakumbuh ndak tajadi itu. Amin. Yang saya hormati Bapak Kepala Dinas Pendidikan Bapak Dasril, Datuak Sati Nan Pandak, S.Pd., M.Pd., lupo ambo ciek, doktor. Itulah yang terakhir pendidikan beliau menjadi sarjana S3. Saya juga S3, SD, SMP, sanawiyah. Amin. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Huda, Payo Nibuang, Kecamatan Payokumbuah Utara. Seluruh bapak-bapak tokoh masyarakat, baik pegawai sarak maupun pegawai adat, yang kita sebut niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari. Bagian pegawai sarak, alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Kemudian tidak kalah pentingnya, ternyata bundo kanduang di Kota Payakumbuh ini mayoritas menjadi tenaga pendidik, mencerdaskan anak bangsa. Saya doakan anak-anakku majelis guru ini semuanya menjadi bundo kanduang nan sabananyo. Lai tahu ibu-ibu guru, ba mangko padusi ko diimbau bundo kanduang di Minang? Lah salamo ko jadi guru, ndak tahu doh. Cubolah manunjuak agak sorang. Ba mangko bundo kanduang namonyo? Ah, tu ah. Ya Allah, ya Tuhan. Kan? Indak ado laki-laki manganduang ciek jo. Ambo heran jo urang LGBT ko, Pak. Urang sodomi, urang lesbian, urang asa tu. Pabilo nyo ka manganduang tu manikah samo padusi? Iya kan? Jadi manikah tu samo padusi, samo laki-laki. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Masih ada ndak ibu-ibu guru nan balun nikah? Atu badoso lai. Awak lah karajo, dapek lo tunjangan sertifikasi. Banyak laki-laki kini mancari bini guru ko. Iyo, ambo dulu baniaik kok dapek bini ko guru. Iya kan? Tapi ndak dapek doh, itu jodoh. Ya kan? A kauntuangan babini guru. Pertama, pulang pergi dia bersih. Kemudian, kerjanya ndak terlalu lama, termasuk rapek-rapek, itu malakik jam 5 lah pulang. Bisa melayani. Padusi nan paliang malang dapek karajo di bank. Abih bulan ko 3 parak siang baru pulang. Laki lah baitu tampek tidua sorang. Bisuak basobok pacar lamonyo, naiak tarun, naiak turun jakunnyo tu. Hanyo bini sajo lai. Ya kan? Jadi, profesi padusi ko nan paliang rancak, nan di bank bialah laki-laki sajo. Ambo pernah batanyo, ya kan, baa mangko kalian sarantak se mancari bini ko guru? Guru ko berhasil mendidik anak, Pak. Atu kemudian itu urang-urang Tanamo di Sumatera Barat ko, Pak, itu banyak guru amaknyo. Pak Azwar Anas, Haji Agus Salim, guru. Ki Hajar Dewantara, bapak pendidikan, juga ibunya guru. Nan kaduo, SK guru ko, Pak, mudah digadaian di bank. Ado lo pantunnyo dinyo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka STEBA. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Jadi, baruntuanglah urang nan babini guru. Alhamdulillah. Semoga yang disampaikan oleh Bapak Wakil Wali Kota tadi, ya kan, benar-benarlah mengabdi untuk mendidik anak bangsa. Yang satu kebanggaan ibu-ibu guru, ya, ada nanti suatu saat murid Ananda melantik Ananda jadi kepala sekolah. Ada terjadi seperti itu? Ada. Siapa? Beliau Buya Haji Dailimi Datuak Indokayo. Beliau asalnya dari staf, kemudian naik Kemenag Padang, itu semasa Orde Baru, lebih 20 tahun beliau Kemenag Padang, kemudian menjadi Kemenag Kanwil. Saat beliau di Kanwil itulah melantik guru sanawiyahnya menjadi kepala sekolah di MAN. Ya kan? Itu guru yang sangat berjasa karena bisa anaknya lebih baik jabatan yang didapatkannya karena keberhasilan guru mengajar anaknya. Itu ndak tangguang pahalonyo tu doh, Bu. Jadi, jadi guru ko, tamasuak ambo guru agamo, yo. Pitih dapek, pahalo dapek. Abih ko sudah mangaji ko, nyo agiah lo di kapalo dinas pendidikan. Pahalo bara dapek? Sabanyak roda oto baputa dari Padang kamari tadi. Di pak kapalo dinas ko banyak lo kapalonyo. Ruponyo nyo sabalun mandiri lah mandiri. Kami di PT Semen Padang dulu ado training mandiri kalau ka pensiun. Iya kan? Beliau lah mandiri dulu. Nyo tagakan restoran Lamak Resto. Itu talataknyo di Parik Rantang, tadi Balai Tongah. Batang Tongah. Padang Tongah. Ambo baliau jamu makan sinan. Jadi, sabalun alek bararak tibo, sabalun tamu bararak datang, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan tabantang. Baitu ambo duduak, rupolah taedang sadonyo. Kato baliau ka ambo, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah samba nan taedang, abihan sakurangnyo tigo je. Sasuai jo pasan inyo tu, tigo samba dek ambo. Ya kan? Gulai asam padeh, asam padeh tunjang. Gajebo. Gajebo tunjang tu lai ndak kolesterol tu, Ustaz? Nyo perai ndak ado kolesterol tu. Nan kolesterol tu kalau awak mambayia. Jadi asa perai tintiang sajolah. Ya kan? Jan takuik, kalau mambayia tu bapikia ka makan tu sambia mangunyah nasi, lai cukuik pitih ko. Tu nan manimbuang kolesterol. Asa perai tintiang sajolah. Aku anu kotak ko perai mah, pupuah sajolah. Baa mangko ustaz ndak babaso? Jawab ka baliau tadi. Singkek se jawab ambonyo. Sabab ambo dari Padang, lah lapa bana, di jalan tol tadi ndak tangguang lari oto doh. Iya kan? Kato ambo, dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah Pak Kadis, apo lai mamakan nan taedang. Iya kan? Baa mangko ndak babaso ka Pak Ustaz, indak malu, nyo lah basadio. Mangko ambo ndak babaso, ambo nyo takuik ka bapantun, takuik ambo nyo ka bapantun. Lai dapek dek Ibu, kalau awak manyadioan nasi jo samba, ndak amuah urang makan di rumah awak, ado pantunnyo. Lai dapek dek Ibu? Bia den tunjuakan. Jan lalok dak? Payokumbuah di tapi jalan. Nampak nagari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, dalam daerah Tanjuang Pati, nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Takuik ambo ka mambaco pantun itu nyo, ambo tintiang se makan. Kito doakan Lamak Resto ko batambah rami. Guru-guru ko ka sinan se makan. Kalau jauah pai jo Honda, jo oto. Ya kan? Taambiak-ambiakan indak di baliau ko tu. Kito doakan keluarga ko masuak sarugo. Amin. Bu, lai buliah Buya batanyo? Sajak awal Ramadan sampai khutbah hari rayo. Lah bara judul pangajian kito danga? Banyak kan? Nah, 30 tambah kuliah subuah. Tambah mandanga pangajian di YouTube. Ndak taitong-itong lai. Pertanyaan saya, apakah kita sudah sampai hari raya ini ke derajat takwa? Karena sasaran seluruh ibadah yang kita lakukan, termasuk mendengar wirid pengajian, Allah berkeinginan kita menjadi orang takwa. Kenapa? Beliau menyediakan surga. Kalau narako se nyo asiangan dek Allah, apak-apak, ibu-ibu, ndak baa awak ndak batakwa. Sabab ka masuak narako sadonyo. Allah menyediakan surga tempat tinggal yang abadi. Jadi, condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Jadi, seluruh ibadah kita, sasaran terakhirnya, hendaknya kita menjadi orang takwa. Apa orang takwa itu? Kalau dia guru, tibonyo tapek waktu maaja. Pulangnyo, kalau lah ado lo wakatu pulang. Ako tibo talambek, mintak lo balanjo ka Pasa Ibu anu. Itu mangicuah namonyo. Lai tadanga di kalian tu? Ha, itu. Percuma se puaso kalau ka mangicuah nyo. Iya kan? Maaja 2 hari, sakik 8 hari. Iya kan? Jan sarupo itu. Iya, ndak ado doh. Ambo mangana tu mah supayo jan ado. Iya kan? Jadi, apa kaum muslimin? Ujung-ujung dari kehidupan ini, yang pertama itu sesuai dengan Allah dan Nabi. Allah itu, Bu, kalau orang membaca syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah," apa sudah itu lagi? Al-Malikul Haqqul Mubin. Inilah raja yang sebenarnya. Jadi, raja yang sebenarnya itu Allah. Wali kota, wakil wali kota, presiden, wakil presiden, itu ndak rajo nan sabananyo. Baranyo 10 tahun tu kok dipiliah urang periode nan kaduo. Iya kan? Kalau ndak, sakali salah. Nah, ini bapak-bapak ibu, yang sebenar raja itu Allah, nan punyo bumi Allah, nan manyadiokan fasilitas Allah, yang memberi tenaga Allah, yang memberi ilmu Allah, yang mengajar kita Allah. Allamal insana ma lam ya. Ado nan lupo ambo mahormati ciek, ambo hormati lalu deh. Bapak Kepala Kemenag Kota Payakumbuah, lai datang. Alhamdulillah. Nyo urang dak datang, iyo. Batigo lo lai. Mudah-mudahan beliau kaum muslimin jujur se maurus haji. Ado nan lah lari sorang ini, Pak. Takama nyo lari. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Kita doakan ke depan bertambah baik lagi pemberangkatan haji ini. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi sasaran dari segala amal kita jadi orang. Kalau dia ibu rumah tangga, ibu kan di rumah tetap ibu rumah tangga kan? Jan menggurui suami. Walaupun ibu kepala sekolah. Lai tadanga dek ibu tu? Di rumah itu, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu di rumah pemimpin wanita. Jadi, apak-apak sadonyo ko jan takuik di bini. Iya kan? Lai tadanga dek apak tu? Iya kan? Kalau takuik di bini, awak ndak tacaliak urang gaek lai, ndak tacaliak dunsanak. Ah, disuliki namonyo urang sumando masuak lukah. Caliaklah dek apak baluik, kalau dapek masuak lukah lai bisa kalua. Indak, urang mangalua lai. Ya kan? Kita mengayomi istri, kita melindungi istri, kita seia dengan istri, seia sekata. Di Minang disabuik si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Aua ndak ka taban kalau ado tabiang, tabiang ndak ka runtuah kalau ado auek. Jadi mitra, Pak, istri ni, bukan atasan kita. Tu mangkonyo nyo ciptakan dek Allah dari tulang rusuak, sairiang jo awak. Kalau dari tulang dado, Om Z, padusi ko nyo parentah jo awak. Sadang lai dari tulang rusuak tu, ado jo nan bagak dari lakinyo. Apo lai kok tulang dado. Dan istri bukan pembantu, Om Z. Kalau pembantu istri, pasti dari tulang pungguangnyo agiah dek Allah. Jadi dia tulang rusuk. Ibu mitra suami, Bu. Kutiko Ananda dulu basandiang, kutiko nikah jo suami, sabalah kama duduak? Sabalah kida. Kenapa? Karena dari tulang rusuk yang kiri. Ya kan? Kenapa ibu-ibu dari tulang rusuk yang kiri? Nabi Adam itu kan sendirian aja. Nampak oleh beliau burung merpati dua ekor. Ah, burung merpati ko bakutu-kutuannyo. Nan jantan mancari kutu nan batino, nan batino mancari kutu nan padusi, nan batino, nan laki-laki, ya kan? Ah, kato Nabi Adam dalam ati, "Ya Allah, kalau baduo lo ambo samo jo buruang ko, tu ndak sepi kehidupan ambo." Tu dalam ati sajo nyo, jo sia ka ngecek, urang ndak ado. Allah tahu ndak kalau orang ada yang terpikir dalam hatinya? Tahu. "Innallaha alimun bizatir sudur." "Adam, sabar engkau. Picingkan matam." Dipiciangan mato dek Nabi Adam. "Bukaklah," kecek Allah. Dibukak, lah ado se padusi rancak duduak sabalah kida. Ndak tangguang rancak, ndak ado urang di Payo Nibuang ko sarancak itu. Namonyo Hawa. Iya kan? Baa rancaknyo, kalau kito bayangan jo bahaso Minang, daguaknyo labah tagantuang. Bibianyo tipih asam sauleh, iduang mancuang co dasun tungga, bulu mato samuik baririang, pipinyo pauah di layang, rambuik panjang mayang taurai, gigi putiah co bintang timua, pajalanan siganjua luluah, batihnyo co paruik padi, tumiknyo bak talua buruang. Pingguanyo ndak buliah sabuik. Iya kan? Ah, lansuang se nyo awai dek Nabi Adam. Iya kan? "Jangan," kata Allah, "kamu belum nikah." Iya kan? Jadi, ibu-ibu tu mitra suami. Manyarayo buliah ka suami. Suami ko misalnyo di Payakumbuah ko kan banyak urang taranak ayam. Mucaliak ka mudiak tu, ah. Hanyo di rumah taranak ayam, ibu guru, manyarayo buliah. Dak. Ambo takaja pai sikola, ado kain awak di masin cuci, tolong se Uda jamuan ko yo. Ah, tu buliah tu. Tu minta tolong namonyo. Eh, jan mangangkang se di kandang ayam dak. Itu kain dalam masin cuci sabiana. Iya kan? Ado yang pulang lamo beko. Ah, itu masuak narako ibu nanti. Kan? Nyo beda redaksi, bisa manimbuan pahalo, bisa manimbuan doso. Iya kan? Iya kan? Ndak boleh memerintah suami. Ah, tu pitaruah ambo, cek, ka Pak Wali, ka Pak Kepala Dinas, awak sadonyo lah. Jan diagiahan se pitih ka induak-induak ko sadonyo. Iya kan? Nyo dari tulang rusuak bengkok, tulang rusuak bengkok ko bengkoknyo ka dalam. Baitu sajo. Ha. Bara se pitih diagiahnyo kampuang tu. Iya kan? Iya kan? Bu, ado ciek nan penting nak ka ambo sampaian, lai ndak, Pak? Saya pernah diundang oleh ketua pengadilan sesuatu kota, ngaji pagi hari Jumat. Di pemerintahan orang kan ngaji pagi Jumat. "Buya, bisa ndak Buya langsung di masjid di komplek kita ini khutbah Jumat?" "Insya Allah." Tu menunggu waktu Jumat, manga awak. Buya ambo bawa ke pengadilan. Ado kini pasangan gugat cerai. Semuanya perempuan, semuanya pegawai negeri. Lakinya di swasta. Iko padusi sombong. Mantang-mantang awak ASN, ado gaji, kurang dek suami, mintak carai. Ado ndak guru-guru apak ko di Payakumbuah cak itu? Jangan. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak, jadi nan basuami, ya kan, jagalah keharmonisan rumah tangga, ya nak. Kalau banyak laki, banyak lo macam anak, samo jo anak wawau-nyo, ko lain apaknyo, ko lain apaknyo. Ya kan? Kalau satu saja suami kita, itu anak kita satu keturunan. Apalagi berselingkuh di dalam rumah tangga itu. Ya kan? Kalau perempuan hanya dengan perkara tetek bengek uang, dia pegawai negeri, dia bergaji tiap bulan, tapi diremehkan suaminya yang swasta, kemudian dia minta cerai, bergetar aras. Kenapa engkau bergetar aras? Beberapa orang perempuan yang mempunyai penghasilan sendiri, dia tidak rela suaminya miskin, dia minta cerai. Ya Allah, jangan masukkan orang ini ke surga. Jangankan masuk surga, mencium bau surga saja, jangan izinkan dia, ya Allah. Jadi, bara nak ka marasainyo iduik suami awak, ya kan? Jan mintak carai ndak nak. Kok mangaluahnyo ka awak, ambo karajo iko, ambo nyo di iko dapek pitihnyo. Bujuak atinyo supayo badannyo kecek awak. Sia malagu dulu, Bang. Pagi makan, sore tiada. Baju satu kering di badan. Asalkan Uda tidak berkhianat kepada saya, walaupun uang ndak ada, kita makan saja gaji PNS ini berkeluarga dah. Kalau Uda dapat maojek 50 ribu, 100 ribu, itu sadonyo akan membawa berkah kalau kita sama taat kepada Allah. Ndak tangguang kadang ati suami, "Ya Allah, saya mendapatkan istri yang mulia ini, ya Allah." Iya kan? Hanyo doa ni ibu-ibu masuk surga. Jangan sombong dengan pegawai negeri kita ini, memandang rendah suami kita. Apalagi kalau ada yang mengatakan, "Manyasa den balaki Uda." Itu nan diupek Allah. Kita bisa nikah dulu karena Allah yang menjodohkan. Tanpa izin Allah, ndak akan terjadi kita berjodoh dengan suami kita itu. Benar ndak? Benar. Kemudian, buah hati yang kita dapatkan, itu hasil kerja sama kita berdua. Betapapun cantiknya anakku yang jadi guru ini, kalau kalian ndak punya suami, ndak akan dapat anak perempuan yang cantik. Andaikan dapat, heboh urang. Sadang Siti Maryam se nan urang taat, ibu Nabi Musa tu, ah. Iya kan? Allah se nan magiah anaknyo, ditiupkan Roh Kudus. Banyak urang nan tak picayo sampai kini. Mano banyak urang Katolik jo urang Islam? Banyak Katolik, kan? Orang yang mengatakan Nabi Isa itu anak Allah, istrinya Maryam, itu lebih banyak dari orang Islam. Alai urang baiak-baiak Maryam tu, apo lai awak kalau baranak tanpa suami. Ya kan? Jadi yang telah punya suami setia, nak. Anak-anakku yang muda yang punya istri setia. Jan mato karanjang, lai tadanga di kalian nan mudo-mudo ko. Ndak elok nampak padusi nan rancak, awak lah kanai ati selo. Ndak buliah nak mengkhianati istri. Bu, ibu lai tahu buruang puyuah? Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigo jari puyuahnyo, ibu-ibu. Tu mangko puyuah tu indak barani mambuek sarang di ateh kayu. Karano kukunyo nan ka mancakam ndak ado baitu sajo. Hanyo dibaleh di lakang ciek tu. Ha. Jadi, nyo mambuek sarang dalam samak sajo. A baa mangko badan puyuah tu ketek, ikuanyo singkek, kakinyo ndak cukuik, nan maarami taluanyo nan jantan, yang telaten merawat anak itu ibu, tapi ibu puyuah ko ndak tahu diuntuang. Sudahnyo batalua nyo lari se. Ari paujan, a kecek puyuah jantan tadi di pamatang sawah. Kama lah bini den tadi, talua ka diaraminyo ndak ado. Ari paujan. Ya Allah, beri saya kesabaran, ketabahan. Karena telur ini berhasil keluar dari rahim istri saya, karena kasih sayang kami berdua. Walaupun istri saya tidak ada, telur ni ndak akan sia-siakan, ya Allah. Saya erami. Jadi, kalau nampak dek apak dalam parak, puyuah maram tu, puyuah jantan tu, jan apak gaduah. Karano bininyo lah lari. Siang malam, Bu, iko amuah lo tabik tangih awak. Nyo imbau jo bininyo ko, kok lai ka pulang. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Pulanglah, Diak. Beko dingin talua awak. Lah manateh talua, lah baraja anak tagak, bini ndak pulang. Batanyo anak, "Pak, mama urang ado, Pak, di awak, mama awak?" "Itulah, Nak. Amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, Nak. Saba yo, Nak, apak kan lai-lai." Lai tahu ibu kama induak puyuah tadi? Mancari laki lo ciek lai, yo gata. Lah ado laki, nyo basalingkuh lo jo laki-laki lain. Baiko lah batalua lo jo laki baru tu, nyo lari lo liak. Lakinyo tu lo maarami talua baliak. Jadi, apak-apak, kalau ado manabik-nabik ampaluah di ladang, basuo dek apak puyuah batino tu, dabiah se lah. Baka. Karano nyo gilo balaki se. Ado ndak padusi maniru itu? Manusia? Ada, mungkin di Payo Nibuang nan indak. Ya kan? Pasti ada. Ko ndak ka jadi pameo dek urang. Baa mambedanyo, Pak Ustaz, puyuah jantan jo puyuah batino? Puyuah jantan kan lah ambo tunjuakan bunyinyo tadi. Kalau puyuah batino tu, Bu, bunyinyo ketek se nyo, pi matonyo nyo kijokan taruih. Cir! Yo genit. Cir! Jadi kalau mode itu bunyi puyuah tu, puyuah batino, dabiah se lah. Baa manangih lo, Ibu? A nan batangihan. Mancaliak ambo manangih, Ibu. Ambo nan ambo tangihan, bini ambo ndak ado lai. Jan ambo tangihan. Iyo. Pak. Oh, Bu. Tadi nan jadi sasaran kan untuak contoh ibu-ibu. Ah, kini untuak apak-apak lah. Ibu lai talua ayam jago. Di Minang ayam jantan. A kalabiahan ayam jantan ko? Ranggahnyo tinggi. Kapalonyo gadang, kukuaknyo balenggek, susuahnyo tajam. Bulu pungguang taba, bulu rambai raba, taba. Di Solok kini dikawin silangkan dek urang, sehingga banyak di Solok tu ayam kukuak balenggek. Ku, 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 u, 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 u. Mandanga kukuaknyo tu, terpesona ayam betina. Sabab memang ayam jantan tu gagah. Anyo mamanciang santiang lo. Alun ado makanan masuak paruiknyo sajak pagi lai, tapi nampak dinyo ayam batino nan makilek bulu. Dapek jaguang ciek, ndak nyo makan. Nyo imbau ayam batino. Kok, kak, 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 kok, kak, kok, kak, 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 kok, kak. Nyo lapeh-lapehnyo aguang tu. Ayam babitino, yo lah baitu lo, sayok ka dakek ayam jantan tu. Bagalenyek-galenyek an ikua. Iya kan? Hanyo sampai niaiknyo. Lamo-lamo batalua. Lai sayang ayam jantan tu ka ayam batino? Lai. Dalam proses pembuahan telur. Tapi kalau sudah mulai ayam betina itu mengeram, tu ayam jantan ndak ado pulang lai. Jan lai ka magiah balanjo, pulang se ndak ado. Caliaklah dek Apak parangai apak ayam ko nak mode tu. Ado di Payo Nibuang ko ayam jantan manjanguak bininyo sadang maram? Di Baso di kampuang ambo, cito jo parangai ayam jantan ko. Di mas, eh. Anyo arami talua sorang di ayam batino ko. Dek lai tabahnyo maarami, sampai buang aianyo nyo tahan, Bu. Jadi ayam batino kalau sadang maram, turunnyo gak 10 hari, itu gadang buang aianyo. Bangko nyo tahan, takuiknyo talua ka dingin. Kalau talua dingin, ndak manateh. Ayam se lai bapikia realistis. Ya kan? Nah. Manusia ada yang tidak, mampaturuik nafsu sajo. Lah manateh anak, lah baraja nyo mangakeh, lah pandai mangakeh sorang. Batanyo nyo, "Ma, apa awak, Ma?" "Ah, saba sajolah, Nak, beko batamu apang tu, cek. Ndak ado saelok saba awak lai, cek." Basobok lakinyo tu di Labo Silang. Ya kan? Da. Siko lah, Uda. Ambo ndak ado pandandam ka Uda. Ati ambo ado dalam ati Uda. Da, talua awak lah manateh, Da. 20 ikua anak awak nan jantan samo se gantengnyo jo Uda. Pulanglah Uda baliak. Kito carian anak baduo yo, Da. Buliah sempurna anak kita ini kita didik, seukuran ayam, kecek ayam. Iya kan? Lai namuah ayam jantan tadi? Ndak. Nyo bae pantun rabab pasisia. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini di Tanjuang Pati, cek. Rupo lah bini lo kalera tu, cek lai sinan. Bini nan lamo sadang maram nyo tinggaan. Tu mangko ayam jantan ko, omzet nyo dabiah di urang tiok ari rayo. Karajo babini panjang. Jadi, dengan halal bihalal ini, jangan jadi laki-laki mata keranjang. Ambo tambah ciek lai, lai ndak panek nah. Ndak, ya. Di Payokumbuah alah ado rumah makan manjua itiak gulai ijau? Alah. A sababnyo mangko itiak tu digulai ijau? Baa ndak gulai merah? Lado ijau tu labiah padiah dari lado merah. Baa mangko itu nan dapek dinyo? Itiak ko, Pak, kalau jumlahnyo 20 ikua, itu lakinyo duo. Jadi, 18 padusi. Iya kan? Makonyo itiak ko, para jemaah, kalau kito liek dari segi fisik jo suaro, ndak picayo awaknyo ka banyak bini tu. Alah mandanga bunyi itiak jantan. Samo jo urang mangaji suaro pendek. Nyo mangaji, irama dapek, tapi suaro pendek. Ah, itu sih. Pitageh. Sambilan sorang bini. Iya kan? Baikolah sudah bininyo ko batalua kasambilannyo, batanyonyo, "Diak." "Iyo, Bang." "Alah batalua, lah salasai?" "Alah, sambilan talua ambo, Bang. Ambo sabaleh, Bang." "Lah salasai kalian sadonyo batalua?" "Alah." "Aramilah lai, buliah jadi anak." Rupo bini itiak ko palawan ka laki sadonyo. Bacilalek di bibia. Mantiak. Muncuangnyo samo jo peluru Rambo. Tar, tar, tar. Ciek di lakinyo 100. Itu. Ah, keceknyo ka lakinyo, "Waang lai bakapalo," kecek. "Sapadiah tu ikua kami maajan talua, ang suruah jo kami maram. Baganti-gantilah awak, kami maajan, waang maram." Ah, itu itiak batino ko, durako ka laki. Itiak jantan tu ndak amuah lo diparentah doh, jatuah harago dirinyo. Dapek aka nyo, nyo sarayong ka induak ayam. "Yam, bisa ndak manolong ambo?" cek. "Bara fee-nyo?" kecek ayam. "Ndak bisa, tolong-tolong lapeh sajo," cek. "Ah, marami talua bini ambo, bini ambo ndak amuah maram," cek. "Jadi," cek ayam, "nyo aramilah talua itiak ko dek ayam." Lai manateh 21 ari? Indak, angek badan ayam beda jo angek badan itiak. Suhunyo. Jadi, talua tu manateh 4 kali 7 ari lai. Kalau talua biaso, 21 ari. Lah kalua anak tu dari talua, lamo induak ayam ko tamanuang mancaliak anak. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh. Muaro Paneh ni mah di Solok. Ah, kecek kawannyo ko, "Ah, tamanuang kak. Dek awak cotok awak runciang, dinyo picak." Yo, talua itiak nan diarami tu picak muncuang. Dicubo maaja anak ko mangakeh. Liek monyo. Nyo baranang masuak aia. Lah tipih kuku dek mangekeh, dak modong cotok mancari makan, nan anak dak amuah manuruik awak. Ka iko lah nak, jan pai jo petan je. Namun. Iya kan? Ah, itulah malangnyo ayam baranak itiak. Nan induak itiak jo apak itiak lai ado kauntungan. Dek indak awak mandidik anak tu, indak bakatahuan anak jo awak. Lamo-lamo anak itiak ko gadang. Apak itiak jo induak itiak gaek. Ah, lah mulai paniang-paniang. Supayo jan mati percuma se induak itiak jo apak itiak tu, nyo dabiah urang nyo gulai jauah. Ah, itu sabab. Jadi, kalau ingin lo awak digulai ijau dek anak, ah, sio-sio lah inyo. Jadi, jan ditiru induak puyuah tu untuak ibu-ibu, laki-laki jan ditiru apak ayam. Secara umum, itiak jan ditiru jo ayam. Ndak ado nan segeh kaduonyo tu. Apaknyo ndak segeh, amainyo ndak segeh. Sia nan ka ditiru lai, Pak Ustaz? Balam. Ado urang nyo selidiki, ko lai indak ota sajo, Ustaz. Di ma dapek dinyo? Curito ko, cek. Kan ambo kecek itu, yo. Jan iko dituruik, ambo maota palamak angkaji sajo. Ibu, dulu ketika TVRI itu saja yang ada hiburan kita. Ada ndak menonton flora dan fauna? Lai. Sekarang sudah pindah ke HP kita ini. Bagaimana kehidupan gajah, bagaimana kehidupan ular, termasuk mereka itu menyalurkan nafsu biologisnya. Bisa dilihat. Ya kan? Kameranya kamera rancak, dipoto dari jauah, nampak. Ah, dari situ tu lah ambo menonton dulu. Ya kan? Nah. Panakiak pisau sirawuik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan iru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Jadi jelas ceritanya med itu. Tapi kalau bahasonyo, ya indak, ado indak sarupo ambo ngecek tu kan bahaso urang. Iya kan? Ha. Ah, kalau balam, Bapak Ustaz? Ibu-ibu, Bapak, kalau ado balam tu mancari makan ka tanah, gagah balam tu ndak? Gagah, bulu lienyo rintiak. Muncuangnyo nan paruahnyo tu, nan mancotok tu, tu ndak amuah kumuah. Jarinyo ndak amuah kumuah. Kenapa? Karena diberi oleh Allah merah, sarupo urek siriah. Bunyinyo bagayo. Tu bunyi balam. Ba mangko rancak anak balam tu, nyo suami isteri setia. Kalau malam lamaran balam batino siko, nan jantan siko inggok. Nyo unian bininyo tu maram. Baiko 10 hari bininyo ko lah tasasak mangirai bulu, buang aia, ka makan, dek lakinyo siko, nyo ndak paralu ma-WA. Nyo babisiak tu, "Aden ka pipis." "Pailah," kecek laki. Tabang. Nyo gantian dek lakinyo maram. 10 hari lo laki maram. Lah salasai nyo makan, mangirai bulu, mandi, iya kan? Ha, tu nyo pai lo kamari dek, enggok lo siko. 10 hari lo lakinyo malam. Lah ado lo nan taraso dek nyo ko, nyo babisiak lo. "Din, iyo, Uda ka tacik." Anyo ganti lo dek bininyo. Satu hari sudah tu talua manateh. Alah ibu mancaliak anak balam jolong manateh tu. Ndak ado bulunyo gak salai jo tu. Kapalo gadang, badan ketek. Jua tumbuh kembang badannya dengan takdir Allah. Induak balam jo apak balam tadi, ang ambiak ka sinan, ado bangkai ndak takubua, nyo uruangi di langau ijau, langau ijau batalua, nyo jadi balatuang putiah-putiah. Ambiak itu, suok-i anak ang jo itu, cek. Baduo-duonyo laki bini tu maambiak balatuang, tu balatuang di urang awak, anyo suok ka muncuang anaknyo, baitu cek anak. 3 ari lah tumbuah bulu, 4 ari lah babulu kapak, 5 ari lah batambah jo. Tumbuah lo bulu ikua, mulai tumbuah rintiak di kuduak. Ko lah masonyo anak ko diaja tabang. Ah, mulai nyo agiah padi lai tu. Samo na jo awaknyo, Pak. Rato-rato kan lamak di awak kalio jariang. Tapi lai ado ka bayi diagiahan? Ndak. Nyo ko lamak sorang se jariang tu dinyo. Bergantian mereka itu, bagaimana cara terbang yang baik supaya jangan jatuh. Bagaimana merawat bulu, nyo aja anaknyo tu. Sehinggo anak balam tu gagah-gagah. Tirulah barumah tanggo sarupo balam. Nanti kalau bertanya orang kepada ananda, "Bagaimana rumah tangga, Bu Guru?" Ananda akan bisa menjawab seperti Nabi, "Baiti jannati." Rumah tanggaku dengan suamiku seperti sorga. Kalau ananda yang laki-laki nanti ditanya oleh taman, "Bagaimana rumah tangga kawan?" "Baiti jannati." Ambo jo istri ambo samo jo duo tangan. Ya kan? Duo tangan ko, Bu, ndak pernah bacakak. Nan mamakai cincin tangan kida, nan mamakai jam tangan kida, nan mamasangan. Barapa indahnyo persaudaraan. Berapa indahnya rumah tangga kalau kita bisa meniru dua tangan. Ya. Jadi saya minta doa kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, termasuk Om Z, Bapak Wakil Wali Kota. Kita doakan beliau selalu sukses dan sehat, dan kita semua juga begitu. Karano ado lo acara beko di Lubuak Buayo, Padang. Ambo sasudah mangaji ko, salat ambo tadi lah ambo jamak untuak asar. Maka kepada Pak Kadis, Pak Wakil Wali Kota, Pak Kemenag, seluruh kita-kita ini yang semuanya adalah hamba-hamba Allah, saya mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Bapantun ambo ciek di. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ambo ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ambo bakirok lo, yo. A'udzubillahi, bismillah, fastabiqul khairat, nasrum minallahi wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.